Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu tékniku no profisionál timoroan atu aumenta matenek hodi prodús rikusoin mármore no dezenvolve mós rikusoin minerál sira iha Timor-Leste. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o mensajen ne'e hafoin halo vizita traballu hamutuk ho ministru no autoridade sira ba sítius perfurasaun projetu mármore We'wha iha Ilimanu, Postu Administrativu Laclo, Munisípiu Manatuto, sesta-feira, loron 7 fulan Agostu tinan 2026. Xefe Governu hatete, projetu ne'e implementa husi empreza públika Murad Rai Timor EP, ho objetivu atu estuda kualidade no kuantidade mármore iha área We'wha, molok halo esplora no prodús iha futuru. PM Xanana konta, Ilimanu iha poténsia boot ba mármore, tanba área ne'e dezde uluk koñesidu ho rikusoin mármore. Komu hatene katak imi uluk kedas iha ona naran boot iha mármore. Ne'e maka ha'u kontente ohin mai to'o ne'e, hodi ita bele bá haree tiha servisu ne'ebé di'ak halo ne'e, tékniku sira ita-nian de'it, tenke ser ita-nian duni. Imi husi ANM tenke timoroan, tenke buka matenek liután. Imi husi Murad Rai tenke murak liután, para rai ne'e bele sai murak. Imi husi ne'ebé tan? IGTL. IGTL mós tenke hanesan nafatin hanoin. Buka prepara an ba fatin ne'e, iha liur ne'ebá, frente tan, estuda mai, para ita rasik mak kaer ita-nia sasán. Ho matenek rasik. Ne'ebé, agora, sei halo perfurasaun ne'e, sei haree didi'ak tan, kuantidade to'o ohin esplika tiha ona, kuantidade to'o ne'e, bele sai nune'e, bele sai nune'e. Klaru, tuir atan nia hanoin, kuandu ita komesa esplora minerál, atu mármore ka, atu posonean ka, atu saida de'it, ita prodús, komesa fa'an ona, ne'e sei iha fundu minerál. Fundu petróleu, mai husi petróleu, fundu minerál. Fundu minerál ne'e sei aplika liuliu ba apoiu munisipalidades. Munisípiu sira. Para apoiu sira, ho osan, hodi responde ba nesesidade atu dezenvolve munisípiu ida. Tanba ne'e, Xanana husu ba tékniku no profisionál timoroan atu kontinua aumenta koñesimentu no kapasidade tanba Timor-Leste presiza profisionál di'ak hodi kaer no dezenvolve rikusoin rasik. Nia dehan, se timoroan aumenta matenek no kapasitadu, nasaun bele kaer rikusoin minerál no garante benefísiu hosi rekursu ne'e atu apoia dezenvolvimentu nasionál. Enkuantu, Prezidente Konsellu Administrasaun no CEO Murad Rai Timor, José Manuel Gonçalves hatete, empreza simu lisensa iha fulan Juñu, no hafoin halo koordenasaun ho komunidade no autoridade lokál, hodi hahú prosesu preparasaun, la'o aproximadamente fulan 2 molok komesa perfurasaun iha área We'wha. Nia dehan, perfurasaun halo hodi hetan dadus kona-ba kualidade no kuantidade mármore, hodi determina poténsia no valór projetu iha futuru. Entaun, projetu ne'e tarjeta atu halo perfurasaun to'o profundidade metru 150 husi rai-leten. Maibé, profundidade la hanesan iha fatin hotu, tanba depende ba kondisaun jeolojia no pozisaun kamada mármore iha rai okos. Mai ami, em nome do Murad Rai Timor, hamutuk ho staff sira hotu, atu simu ita-boot sira iha fatin ida-ne'e. Ami sente orgullu tanba ita-boot sira-nia prezensa fó ami espíritu ida atu kontinua buka ita-nia rikusoin, ho forsa tomak, ho koñesimentu ne'ebé ami iha, para ho objetivu ida atu ikus ita bele dezenvolve i se di'ak liu ita bele dezenvolve iha tempu badak. Entaun, iha momentu balu ba oin, ha'u sei hakarak esplika ba ita-boot sira kona-ba projetu ne'e rasik, i fahe mós informasaun ba ita-boot sira ami-nia hanoin ba oin kona-ba fatin ida-ne'e oinsá. Maske ita foin hahú, ami foin konta ba mai desde simu lisensa fulan 2 prezensa iha fatin ida-ne'e. Ami simu lisensa iha fulan Juñu. Ami simu lisensa iha fulan Juñu. Ami Ami simu lisensa iha fulan Juñu. Hahú halo aproximasaun ho komunidade, autoridade lokál, xefe suku, xefe aldeia, administradór postu administrativu sira, halo komunikasaun hodi nune'e bele hahú hetan buat ida ami bolu social license, ka lisensa husi komunidade para ita bele halo servisu. Ne'e mak husi prosesu kultura. Servisu sira la'o hotu, iha fulan rua nia laran ita konsege hahú halo estudu lubuk ida, i to'o ikus ita bele halo perfurasaun ne'ebé ami hahú besik fulan ida ona. Perfurasaun ne'e ita bele dehan siklu ikus liu ba ita para atu hetan hotu dadus sira ne'ebé ho akurasia di'ak para atu bele determina kualidade, kuantidade, ho bele halo projesaun valór i futuru husi aset ida ka patrimóniu ka ida-ne'e, mármore ida-ne'e, to'o bainhira. Atu fahe de'it ba ita-boot sira katak fatin ida-ne'e, iha ne'e, mais ou menus iha ne'e, ne'e maka fatin ida agora ita iha. Projetu ida ne'ebé mai murak rai Timor, em termos de eskalaun, ki'ikoan la halimar. Kompara ba ho projetu sira seluk. Murak rai Timor, ita iha área konsesaun sia ne'ebé ita mak sai na'in. Katak ita maka aplika, halo análize, aplika, hetan lisensa i sai na'in 100% ba iha área konsesaun sira-ne'e. Iha área konsesaun tolu ba elementus terras raras iha munisípiu Bobonaro, Covalima, área ida-ne'e ba arjila, ka clay, kaolin, iha munisípiu Liquiçá. José Manuel realsa, atividade projetu ne'e gasta orsamentu hamutuk dolar amerikanu 400000 ba asesu ba sítius perfurasaun, empreza mós halo dalan husi estrada ibun to'o fatin servisu, ho distánsia aproximadamente kilómetru 1,9. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post.